Ima jedna podla rasa ljudi koji se okrvili svojom urođenom ohološću, a sazdani su svi, od glave do pete, od kandži i zuba. A ima i drugih koji kao cveće u vetar rasipaju i u ljubav čovekovu svoj miomiris. Kao što u šumi ima grlica i zveri i cvetova mesoždera i okupanih mimoza i karamfila po vrtovima. Ljudskim dušama jedni se hrane, drugi duše svoje poklanjaju im za hranu i namirišu svoje zube proždrljivci, kao što na gvožđe hladno pređe toplina iz tela device čiste koju ubija. Na banketu sede tirani, da ih služe ljudima, i oni zlobni koji tirane vole, halapljivi, mozak i srce čovekovo proždiru. Ali kad ruku okrvavljenu umoče u meso žrtve zaklane, šikne mlaz svetlosti što ih užasava, cvetovi, krupni kao krstovi, izlaze munjevito i oni beže, crvenih njuški, prestravljeni, u mračne pećine, tirani. Oni koji sebe vole, oni što uzvišeni, razom u svoju lakomost i nesitost trpaju, oni koji na čelu uzdignutom ne pokazuju tračak svetlosti što je igo stvara, kao beskrajno sunce što hučno slama, zvezde koje mu na grudi padaju, oni koji ne nose urese ljudske na iskićenim čistim grudima, ništi i drugo svrstani, celog života samo u svom uživanju kukavnom vični, a nikako u dobru sve ljudskom. Orgije, jela, muzikanti, haremi nikad ne primamljuju čestita čoveka. Ako bez krvi može da se okonča, neka bude. Pribijte ih, zakujte, na direk najveći kraj puta, posred čela prostačkoga, te izdajnike uzvišenog čovečanstva, kao što nemilosrdni poslenik u bronzani kovčeg zakiva, one koji u tebi rastržu cele narode na komade.